Nah, kalau kebetulan kita ini nambah amalan, dapat amalan yang waktunya harus dibaca imbah maghrib. Kebetulan imbah maghrib itu ada majelis. Apakah pian mangarasi membaca amalan pian, ataukah pian mendengarkan ilmu? Kira-kira taharat namana? Taharat ilmu. Nah, maka bila ada amalan rutin imbah maghrib tabentur dengan pembahasan ilmu, lapas dulu amalan. Lapas itu amalan itu bisa dibaca setelah selesai majelis. Sudah tak keluar guru aja pada maghrib, kada apa-apa, padilatnya tetap. Karena ketinggian ilmu jauh lebih tinggi daripada amaliyah nang kita itu tadi. نستفتح الجلسة مثل ما نواه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ومثل ما نواه خلفاء الراشدون، ومثل ما نواه الأئمة الأربعة، ومثل ما نواه سيدنا الإمام قطب الرباني الشيخ عبد القادر بن موسى الجيلاني، ومثل ما نواه سيدنا الإمام قطب العلوم أبو حامد محمد بن محمد الغزالي، مثل ما نواه سيدنا الإمام قطب الإرشاد وغوث البلاد والعباد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد، مثل ما نواه سيدنا الإمام قطب الأكوان الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن، مثل ما نواه سيدنا الإمام الشيخ محمد أرشد بن عبد الله بن أبو بكر البنجري، مثل ما نواه سيدنا الإمام العلامة الشيخ الحاج محمد كشف الأنوار بن هجي إسماعيل البنجري، ومثل ما نواه شيخ المشايخ في زمانه العارف بالله الشيخ الحاج محمد زيني بن عبد الغني البنجري، ومثل ما نواه كتب هذا الزمان، ومثل ما نواه شيخنا ومربي روحنا على هذه النية ولكل نية صالحة من خيرات الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله القائل يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له غافر الذنوب والخطيئات، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه بعدد الكلمات الطيبات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraib, para tuan-tuan guru, tokoh-tokoh, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin jamaah majlis yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita berataan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita mengawali majlis kita di dalam
masjid yang mulia ini, yang insya Allah majelis ini akan diselenggarakan 2 minggu sekali, ada di tempat ini setiap malam Rabu 2 minggu sekali ba'da maghrib, yang diawali insya Allah dengan salat maghrib berjamaah, diteruskan dengan ba'diyah dan pembacaan Ratibul Haddad, kemudian insya Allah diteruskan dengan pengajian kitab. Adapun untuk malam hari ini, terlebih dulu kita kada memulai kitab karena masih dalam tahap pemilihan kitab apa nang patut. Jadi pilih kada ada nang patutnya belum. Jadi malam hari ini bereremeng loh. Jadi nang seadanya aja toh malam ini dulu sekadar pembukaan. Yang penting pian tahu aturannya pas tengah bulan yang akan datang, yang mana kada hafal Ratibul Haddad bawa bukunya. Jadi supaya kawa bedarau membaca rotibnya, jangan nantuang irit wara polalau sorangan. Nah jadi sudah tahu amalannya, mbah tuntong bemaghrib baca rotib haddad, nah buku rotibnya bawa masing-masing toh. Nah karena masalah kitab insyaallah kita mulai pada pengajian berikutnya. Malam hari ini anu aja dulu istralnya lo, kisahnya aja malam ini. Injaan lo. Allah. Nah supaya ada ulihan kita berataan nang hadir majelis malam hari ini, maka insya Allah kita sampaikan beberapa faedah nang bagus digawi kaum muslimin, khususon imbah maghrib. Apa amalan-amalan nang bagus dibaca imbah maghrib? Kan kita nih imbah maghrib, nah apa amalan nanta bagus? Kenanya mana amalakan mulai malam isok. Nah kalau kebetulan kita ini naba amalan, dapat amalan yang waktunya harus dibaca imbah maghrib. Kebetulan imbah maghrib itu ada majelis. Apakah pian mangarasi membaca amalan pian, ataukah pian mendengarkan ilmu? Kira-kira taharat namana? Taharat ilmu. Nah maka bila ada amalan rutin imbah maghrib tabentur dengan pembahasan ilmu, lapas dulu amalan. Lapas itu amalan itu bisa dibaca setelah selesai majelis. Sudah tak keluar guru aja pada maghrib, kada apa-apa, padilatnya tetap. Karena ketinggian ilmu jauh lebih tinggi daripada amaliyah nang kita itu tadi. Jadi pas ada majelis pian jangan mengarasi. Ini aku amalan rutin aja, kita mengatik tasbih hadapan guru. Nah, itu bagian daripada kada beadab dalam mengaji. Orang mengaji nang beadab itu dilapas dulu, selesai pembahasan dari guru, hanyar inya meneruskan amalan itu tadi. Nah, ada beberapa amalan nang bagus benar diamalkan khususon imbah maghrib. Sebelum maghrib dulu mulai sebelum maghrib. Sebelum waktu maghrib tiba, itu ada amalan yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ditulis oleh Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Bantani dalam kitab Syarah Maragil Ubudiyah. Dalam kitab itu Imam Nawawi menulis yang artinya siapa nang ma'amalkan sebelum tinggalan matahari 4 buting surah, maka Allah akan memberikan inya rajaki kayak banyu hujan. Banyu hujan tuh banyak kah sedikit kah? Biar marintek tetap banyak. Apalagi mana yuto nderau ndesau gitu nah. Hujan tuh dares kalabat kah? Dares lah, jangan labat, mun labat dirarap
Hujan tuh deras, lain lebat. Lebat tuh lain anuannya, pemakaiannya lain. Coba kita nyaman lebat di hujannya aja. Nyalabat tuh musuhnya dirarap, dikikis kayak itu. Deras hujan deh. 4 surah ini, yang pertama surah Asy-Syams, wasyamsi waduhaha. Cari jadi juz 30 sebelum wadduha tuh. Wasyamsi waduhaha sekali itu dibaca. Kemudian al-lail wal-laili idza yaghsha sekali juga dibaca. Kemudian al-falaq, tahilaq al-falaq, qul a'udzu birabbil falaq. Kemudian an-nas sekali-sekali jadi baca, tapi rutin sebelum tinggalan matahari, artinya sebelum waktu maghrib tiba, itu dirutinkan jadi amalan pian. Siapa nang istiqomah ma'amalakan itu, insya Allah pian pacang melihat rajaki pian diulah Tuhan kayak banyu hujan. Artinya rajaki itu kadang alih banyak pulang diberi Tuhan. Amalannya 4 surah ini tadi. Hafal kada? Asy-Syams, al-lail, al-falaq, an-nas. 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 5 kali mbuliki ulun, kada hafal tahu lagi. 5 kali mbuliki dah kayak apa lagi? Sawat kada hafal aja bapak lah bener. Nah itu bagus diamalkan sebelum maghrib. Pas sudah sembahyang maghrib, tuntung imbah maghrib, bagus benar kita bawirid seperti biasa dulu. Nang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir 10 kali. Allahumma ajirni minan nar 10 kali. Nah, seperti biasa, bagus. Ada tambahan amalan yang bagus dibaca mbah maghrib nih. 1, bagus benar imbah tuntung mbah maghrib tuh kita membaca kalimat pujian yang di dalam kalimat pujian itu mencakup ungkapan rasa terima kasih kita kepada Allah kepada seluruh nikmat nang diberi sidin. Kan nikmat berian Tuhan itu banyak benar, ada kehitungan pian. Misal kalau kita hendak mensyukurinya tunggal butingan minek pian, mata, nikmat talinga, nikmat kawa bepandir, nikmat kawa behinak, nikmat kawa berjalan, nikmat kawa balambai, nikmat kawa macam-macam, kebanyakan nikmat. Mun disambati tunggal butingan, alhamdulillah gesan mata, alhamdulillah gesan talinga, alhamdulillah gesan hidung, alhamdulillah. Kami minikan. Lalu ada kalimat pujian singkat tapi mencakup keseluruhan. Sabarataan nikmat yang diberi Tuhan diwakili dengan ucapan itu. Bila kita membaca itu berarti berterima kasih lawan nikmat Tuhan berataan. Pahamlah? Bila kita membaca kalimat ini, maka pahamannya kita berterima kasih lawan pemberian Tuhan keseluruhan. Apapun yang diberi Tuhan lawan kita, kita sudah terima kasih lawan bacaan itu. Apa bacaan itu? Bacaan itu adalah bacaan yang dipinta oleh Nabi Adam alaihissalam khusus kepada Allah waktu Nabi Adam hanya diturunkan ke muka bumi. Nabi Adam diturunkan ke muka bumi, sidin meminta 2 lawan Allah Ta'ala. Ya Allah, lajari ulun berusaha. Nang kedua, permintaan Nabi Adam waktu turun ke muka bumi, lajari ulun memuji pian. Sekira-kira pujian itu mencakup, mewakili rasa terima kasih ulun kepada sabarataan nikmat pian. Ini permintaan Nabi Adam waktu dikeluarkan dari surga, diturunkan ke muka bumi. Sidin minta lajari berusaha. Napa maka berusaha? Kata berusaha di bumi bang. Jaka di surga mengitik wara. Aku hendak makan durian, congkong durian. Hanya tagaritik di hati dah. Aku hendak berbini, ada binian yang congkong. Kan kayak itu. Tuh di surga ngento.
Amun di dunia ini kata kawa ada hukum sebab akibat tuh diulahkan Tuhan. Mun hendak kanyang makan, mun hendak dapat makanan bemasak. Anda bemasak tuh gimana tahap-tahap? Kada mau nasi langsung masak, kada mau, mun kada diproses dulu. Datangnya nasi dibaras, barasnya dibasuh, mbah itu ditangger pulang, ditangger di kumpur atau di rice cooker langsung malatek hanya masak. Tuh gen kada kawa aja langsung dimakan panas. Luyuh wara, lu bau muntong. Luyut. Habis ada proses berataan. Maka Nabi Adam waktu diturunkan ke muka bumi minta satu, ya Allah lajari ulun bausaha. Bausaha Nabi Adam bausaha. Lalu sidin dilajari kalimat pujian yang mewakili rasa terima kasih kepada nikmat, semuaan nikmat Allah. Rasa terima kasih itu diwakili dengan ucapan tadi. Apa bacaannya? Ini dibaca 3 kali imbah maghrib, 3 kali imbah subuh. 3 kali imbah maghrib, 3 kali imbah subuh. Bacaannya alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. 3 kali. Hafal kabian? Hafal kada? Kita baca sama-sama yo. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Nah itu aja. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. 3 kali bulik. Maka bacaan ini menjadi perwakilan tanda terima kasih kita kepada barataan nikmat Tuhan. Jadi kada lapah lagi kita. Ulun syukur ya Allah diberi mata, ulun syukur diberi telinga, ulun syukur bahina kawa, ulun syukur diwakili dengan kalimat itu tadi. Tapi dibacanya 3 kali imbah maghrib, 3 kali imbah subuh. Nah itu bagus tuh dibaca tuh. Jadi yang mana belum baca nih, wah ini sempat aja baca, kena ingatakan imbah maghrib isok tuntong misalnya berdoa pian tambahi amalan itu. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. 3 kali imbah maghrib, 3 kali imbah subuh. Paham? Nah ini bagus diamalkan imbah maghrib. Kemudian yang kedua, ada istighfar nang bagus dibaca khusus imbah maghrib. Istighfar ini bila pian baca 4 kali, maka ini akan menghapuskan dosa-dosa pian dan menghapuskan dosa mama abah pian. Dosa kayak apa aja banyaknya diampuni Tuhan berkat mengamalkan istighfar ini 4 kali. Khusus waktunya imbah maghrib. Bacaannya astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al-hayyul qayyumul ladzi la yamutu wa atubu ilaih rabbighfirli wa liwalidayya. Nah kayak itu redaksinya. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al-hayyul qayyum alladzi la yamutu wa atubu ilaihi rabbighfirli wa liwalidayya. 4 kali. Ini khusus imbah maghrib. Khusus imbah maghrib. Hafal lah pian? Kadeleh. Soalnya tapun-tapuntal bang. Kena buliki di rekaman YouTube Al-Fatah.net. Jangan lupa tekan tombol lonceng subscriber supaya timbul terus anunya tampilannya nahanyar. Kalau pian jadi subscriber tuh kan bilanya ada buhannya nih meliput hanyar atau mau upload hanyar timbul beritanya. Jadi kalau pian buka jangan lupa tekan tombol lonceng. Like and share, komen. Jadi macam-macam orang wahini leh. Jangan lupa subrik jasekong, jurang subscribe subrik udah bisa nyambet nih nya. Astaghfirullahalladzi
La ilaha illa huwar rahmanur rahimul hayyul qayyumul ladzi la yamutu wa atubu ilaih rabbighfirli wa liwalidayya. Ini 4 kali. Hafalkah? Bu, hafal bu? Da aja. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al hayyul qayyum alladzi la yamutu wa atubu ilaih rabbighfirli wa liwalidayya. Nah 4 kali bulik nginta tumat nang tadi 3. Nah alhamdulillah hamdai wa fi ni'amah yukafi mazidah tuh 3 kali. Sambung lagi istighfar nang tadi tuh 4 kali pulang. Mbah Maghrib bacanya itu spesial Mbah Maghrib. Kalau nang hamdai wa fi ni'amah tadi Maghrib lawan subuh. Nah kalau istighfar ini 4 kali khusus imbah Maghrib. Nah bagus benar tuh diamalkan biar nyaman awak kita diberasih. Kenapa guru jar maka doaku nih kada pangabulan? Mungkin kita kebanyakan dosa. Kenapa guru jar maka hidupku panyialan? Mungkin karena banyak dosa. Kenapa guru jar rajaki pina macet? Mungkin karena banyak dosa. Maka tiap hari kita minta ampun, minta beresihiakan wan Tuhan. Ngaku aja kita nih dosa banyak. Ngaku aja. Jangan pina nang baparagah beresih pian. Berataan riget nang alim kah, nang awam kah, nang tuha kah, nang anom kah banyak dosa. Kecuali kanak, nya kada berdosa kanak tuh. Kanak-kanak adalah nang berdosa, nang belum balik kadadanya, nya kada ada berdosa. Sembahyang kayaknya kada ada berdosanya belum wajib. Amun kakanak sembahyang bagus pahalanya tak kabahnya, tak kaumanya. Itu untungnya anak berbuat baik. Anak nolongi orang pahalanya umanya abahnya dapatnya untungnya tuh nang bisi anak untung benar nang kada bisi anak berdoa supaya dapat anak tapi kawin bang hulumun belum kawin belum kawin mah datangnya dapat anak malah lain anak dapat anak kawin kada mana aneh datang di mana gaduh anak kurang guru aja itu anak angkat ngarannya. Anak angkat tuh kada jadi mahram seorang adalah anak angkat jadi mahram kada anak angkat tuh anak angkat ibu umuran abah angkat hendak ngawini anak angkat boleh kada boleh ya anak angkat yo apa lain anak kandung lain anak seorang anak angkat tuh anak orang boleh kada dikawini nah awak mulai lagi halus maharago bibinian bayanya gandal bungas nyembepeh nak ngawin kawin si panangat anak angkat pang kayak apa anak angkat dede istilah nang ngapa-ngapai nah lain mun anak angkat ada hubungan mahram tuh lain urusan contohnya apa anak kamanakan ano abahnya mate atau umanya mate ada lagi nama maharago kita maharago bibinian anak kemanakan kita nih gandal tuh kata kawan tiga kawin nih anak kemanakan seorang bujur anak angkat seorang nama gaduh hitungannya mah angkat jadi anak tapi datangnya di anak kemanakan mahram seorang dah kawan dikawin nih bekula kadede juga apa-apa kadede juga pokoknya sakula sadatu adam aja lalu diharago anaknya nih kadede hubungan napa-napa gandal hadik kehendaki ada apa-apa ulih ya bah jadi baik ya jadi sambetan orang marah orangnya mbak nyaman seorang juga ada dana urusan kayak itu makanya pian mun maharago anak lah amun pian maangkat anak jelasakan bujur-bujur lawan inya misalnya anak pian maharago anak orang jelasakan naik bahwa aku nih lain abah ikam nam bujur aku nih abah angkat aja ikam begatuk lan aku bodoh betul nah kayak itu jelasakan bujur-bujur kayaknya inya ngalihnya kada tahu apa-apa kayaknya jelasakan lah baik-baik kayak itu nah muninya sudah pina ganal benar sudah
pina memberi kapingin anunya sudah potongan mun kawadi siwa akan rumah aja lagi bahaya pian mun sarumah lawan pian karena syaitan tuh pintar bermain. Bini tulak 3 hari ke Jawa awak berdua kan anak angkat tadi napa ada syaitan nang ada kadede baik nah ada di palar apa lalu apa kejadian tuh ngalihnya tuh lah naudzubillahi min dzalik. Jelasakan dia bujur-bujur kayak itu nah. Dah kembali ke pembahasan teh. Kamana layau ke situ yo. Jauh tak anak angkat kamana layaunya. Intinya kita nih banyak dosa sudah. Banyak dosa bisa kisah. Mau na'alim ka mau siapa kita nih akui aja kita berataan banyak bisi dosa. Makanya orang wali itu saban malam menangis minta ampun lawan Tuhan. Nah pajar sidin bermaksiat aja kadada minta ampun mereka atas ketaksiran dalam ibadah, kekurangan dalam ibadat. Orang wali aja merasa ibadat itu kurang. Ada kita dalam beribadat kujihing aja. Asa iya udah ampun kita. Orang wali itu tangisan mereka menangisi kekurangan dalam beramal. Yang paling mereka tangiskan yaitu mereka teka-teki ketika menghadapi sakaratul maut. Itu yang ditangisakan oleh bubuhan wali itu. Makanya Imam Haddad menyebut dalam kitab beliau Allah, kitab apa tuh ngarannya? Ya Allah ya Rabbana, ada ingat nah. Allah. Pokoknya kitab Imam Haddad lah gitu sudah. Di dalam kitab Imam Haddad Allah, kitab apa nih leh? Sabilul Iddikar, Sabilul Allahu Akbar kitab. Ya, Sabilul Iddikar wal I'tibar. Dalam kitab itu Imam Haddad menjelaskan bahwa meminta mati husnul khotimah ini selalu dipinta oleh orang wali. Sampai orang wali itu banyak menangis bangun tengah malam minta supaya mati husnul khotimah. Ini nantuha khususan. Makin hari makin beparak lawan liang lahat. Khususan bukan mendoakan nantuha. Nah anu mungkin mau berdahulu. Cuman kebiasaan nantuha berdahulu. Kebiasaan. Kan makin hari makin beparak, makin hari makin beparak lawan liang lahat. Sudahlah bersedia kuburan pian. Sudah bersedia. Mun belum hubungi ulun ada jabe isi alkah. Enggih. Kalau belum pian hendak menukar alkah bisa. Itu ada di Muqarrabin di sekumpul ujung. Itu kalau ada nah hendak itu masih ada 1000 kotak. Bujuran. Ada berdusta kan dia. Amunnya pian hendak aja hubungi aja. Itu han guru ini coba bacaan sambil promosi. Nasar bapala benar. Kadenya layau tak kuburan tadi kalau ada handil bakti ini ngalih mencari kuburan. Jadi ada aja ulun anu aja itu ulun nang anunya bubuhan ulun mengelolanya sudah ada 1000 kotak di Muqarrabin tuh nyaman, mobil langsung masuk ke dalam. Pian bila membawa jenazah ambulan langsung ke dalam nya bervariasi harganya nang paling muka 12 juta sekotak, nang di tangahan 9 juta, nang paling belakang 7 juta. Makin ke belakang makin murah karena jauh di ujung lapah pian jirah. Kalau ya ada ya lah munnya ada nang berminat bisa aja ada aja nang 10 sekali masan 5 nya kuburan itu jarang orang syuting mesan pasti biasanya 10 sekali masan 5 4 kayak itu. Nah ada nang sarumah be-4 buting orang masan betatai kayak itu. Jadi alkah keluarga kayak itu. Nah itu di Muqarrabin di sekumpul ujung bincau arah situ tuh. Arah situ pas pinggir jalan langsung kada lapah ada alkah Muqarrabin ngarannya ada di situ anunya spanduknya ada juga. Dah lah nih sponsor juga sambil rupanya ini nih kada madahkan bener kalau kok ada hendak berkubur di situ itu. Nah ini kada salahnya menyiapkan kuburan kita nih pacang mati. Jangan pas sudah mati abut mencari hendak berpatak di mana. Nak berpatak di mana lah aja berpatak di halaman kada muat, berpatak di pucirin kada boleh. Nah di mana hendak berpatak? Nah maka dicarilah tempat yang
yang pasti-pasti sudah nyaman kayak itu nah. Minta supaya mati husnul khatimah. Makanya doa ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnul khatimah itu selalu dipanjatkan oleh orang wali. Itu yang dipinta oleh orang wali. Itu ditangisakan bubuhan sidin saban malam. Saban malam gitu nah menangis. Nah, jadi kita ini karena berataan banyak bisi dosa, maka setiap hari jangan sunyi daripada istighfar kita. Nah, imbah maghrib tadi bagus benar dibaca tuh, nyaman dosa kita dihapus akan Tuhan. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahimul hayyul qayyum alladzi la yamutu wa atubu ilaih rabbighfirli wa liwalidayya 4 kali khusus imbah maghrib. Ada lagi amalan imbah maghrib nang bagus dibaca, yaitu doa ini apabila dibaca insya Allah orang ini diselamatkan Tuhan daripada hal-hal nang kada baik. Apa doanya? Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Pian bila membaca doa itu imbah maghrib, jamin seharian itu pian diselamatkan dari hal-hal nang kada baik. Asal tak baca doa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Itu bagus baca imbah maghrib. Berikutnya yang bagus diamalkan imbah maghrib 2 ayat terakhir surah At-Taubah. Hafal labian 2 ayat terakhir surah At-Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum sampai wa huwa rabbul arsyil azim. Disambat At-Taubah dan tahunya sambat laqad ja'akum hafalai beritaan. Itu 2 akhir surah At-Taubah ngarannya. Siapa yang membaca laqad ja'akum ini imbah maghrib, maka disebutkan di dalam salah satu kitab bahwa ini merupakan penangkal malaikat Israel. Jadi siapa nang lidahnya ditakdirkan Tuhan baca laqad ja'akum imbah maghrib, berarti pahamannya samalaman itu inya kada pacang mati. Ini amalan supaya kada mati. Nah, bujuran. Amalan supaya kada mati. Ohnya bilang baca laqad ja'akum kada mati. Mahalabiyo kan? Itu kada mahalabiyo lah bujuran. Bujuran ada dalam kitab. Siapa baca laqad ja'akum nih sampai wa huwa rabbul arsyil azim 1 kali imbah maghrib samalaman Israel kada baparak. Bila pian baca 1 kali imbah subuh sasiangan Israel kada baparak. Jadi pahamannya orang nang lidahnya digarakakan Tuhan baca laqad ja'akum, pahamannya inya waktunya itu belum sampai lagi inya mati, belum lagi. Itu pacangan masih hidup orang nek. Pokoknya bila baca laqad ja'akum dalam sehari itu 2 kali maghrib lawan subuh, maka pahamannya orang ini belum waktunya mati, belum lagi. Bah guru aja kayak apa? Maka kullu nafsin dha'iqatul maut, barataan nang bernyawa pasti mati. Kayak apa guru aja kisahnya makanya kada mati. Nah ini aturan Tuhan harat. Kaina bila sudah datang waktunya hendak mati, inya ada kawan baca lagi. Timbul kaina garing, rahatan sakarat. Muntung ini kada kau bakar remote lagi, kada kau baca lagi. Nah aja Israel kau kada baca, cabut lagi. Nah, atau misalnya inya kada ingat lagi, inya kada ingat. Biasa rutin baca imbah maghrib, imbah subuh tak baca terus, hari itu kada ingat. Hati-hati pian. Bila rutin baca laqad ja'akum timbul kada ingat hari itu, jangan-jangan hari itu mati mendadak pian. Bisa. Nah, makanya selama kita ingat, diingatakan Allah Ta'ala membaca laqad ja'akum, berarti pahamannya kita tuh masih dikehendaki Tuhan hidup. Pahamlah.
Nah, jangan salah paham kena jaga pada Allah Ta'ala ini jar. Kada mau nang kayak itu. Kayak namun hendak mati diulah Tuhan. Nah, kada kau baca lagi. Nah, kayak itu paham kada? Dan ini sudah terbukti diamalkan oleh ulama bahari. Sampai disebutkan di dalam kitab itu, si Tuan Guru ini berisi umur sudah 130 tahun. Gagah, kuat, sehat, kada ada napa-napa sidin. Tuha 130. Amalan sidin ya tiap maghrib, tiap subuh bacalah kerjaakum supaya diberi Tuhan awak sehat, panjang umur, kada bematian. Pas baya sidin hendak mati, bermimpi bertamuan Nabi Muhammad. Dalam mimpi itu Nabi berucap, oh Tuan Guru si ano, ikam kada rindukah berjumpa dengan Allah? Ikam kada rindukah hendak berkumpulan lawan aku? Ni jasad ikam ni lawan aku tak pisah. Aku di alam lain, ikam di alam dunia. Kita ni tak pisah nah. Jasad kita tak pisah. Walaupun roh bisa bersama, tapi jasad kita tak pisah. Supaya kita kawa berkumpulan di satu alam. Ayolah kasinah ikam tuntii aku. Kayak apa ya Rasulullah? Ulun hendak menuntii pian. Ulun ni kada mau mati belum? Kada mau mati-mati lagi, masih kuat, masih sehat. Jar Nabi, lapas amalan ikam to. Amalan namana? Amalan baca laqad ja'akum maghrib lawan subuh, lapas. Insyaallah bila ikam kadang baca lagi, ikam pacang didatangi Israel. Bangun sidin subuh, kada sidin baca lagi. Mbah assalamualaikum warahmatullah. Biasa ba amalan baca laqad ja'akum, mbah tuntong berdoa atau napa ada baca laqad ja'akum. Hari itu dasar ditinggal sidin. Nah aja Israel tampuluh pian guru meninggal bacaan gini. Sini ya ulun cabut pian lagi. Memulai dahulu udah maraki kada kawa. Baca laqad ja'akum terus bang. Akhirnya sidin kadang baca. Pas hari itu beliau innalillah wa inna ilaihi rajiun. Berkumpullah beliau dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita simpulkan juga amalan baca laqad ja'akum ini salah satu amalan supaya panjang umur, awak sehat dan kuat. Tambah amalan ini insya Allah akan menyebabkan di akhir hayat kita bertamuan dengan Nabi Muhammad. Dan gak ada kegampangan. Handap ja amalannya handap, tapi bisa kada diingatakan Tuhan. Handap nih tahu dan amalan nih malam ini macam-macam nah. Diunjuki amalan. Subuh isok amunam tak baca. Makanya membaca alhamdulillah hamdai wa fi ni'amah yukafi umazidah tadi itu subuh kan tak amalakan juga kena. Laqad ja'akum subuh amalakan juga. Mun Tuhan kada maingati kada pacang ingat. Mun Allah Ta'ala kada memberi hidayah taufik kada pacang ingat. Banyak bisi amalan, banyak bisi ijazah, sebuting dan tak amalakan. Rugi pian. Lah mudahan Tuhan menolongi. Mudahan Tuhan maingati supaya kawa ta'amalakan dan mudah-mudahan kawa istiqomah. Nah, itu amalannya tuh. Bagus laqad ja'akum itu imbah tuntung membaca sampai wa huwa rabbul arsyil azim ditambahi salawat 3 kali. Salawat apa? Spesial redaksi kalimatnya. Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad 3 kali. Jadi laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Langsung sambung salawat. Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Siapa nang kawam baca amalan 2 buting itu digabung jadi satu, laqad ja'akum lawan sallallahu alaika ya Muhammad tadi digabung jadi satu, tapi dibacanya tiap salat 5 waktu. Ini kelima-limanya dibaca. Ya maghrib, ya isya, ya subuh, ya zuhur, ya asar. Pian baca kelima-limanya
bila pian rutin mengamalkan ini, insya Allah amalan ini menjadi penyebab Nabi mencintai kita secara khusus. Nabi itu cinta lawan umatnya, tapi secara umum. Cintalah Nabi lawan umatnya, cinta. Tapi ada di antara umat Nabi nang diberi sidin cinta secara khusus. Artinya dilabihkan Nabi cintanya pada nang lain. Semuaan umat Nabi itu dicintai sidin. Tapi bila orang ditakdirkan Tuhan kawa mengamalkan amalan itu tadi, maka akan dipilih oleh Nabi jadi orang yang dicintai Nabi secara khusus. Pahamannya apa ya menurut secara khusus? Kita ini berarti orang istimewa. Istimewa di hadapan Nabi. Supaya kita dicintai Nabi, istimewa dapat kedudukan di hadapan Nabi, maka amalannya amalkan tadi laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim, tambahi salawat sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad tiga kali. Paham kah? Nah, ini amalan khusus supaya Nabi mencintai kita. Cinta Nabi itu khusus. Nyamun orang spesial tuh nyaman pian. Kan orang spesial, VIP. VIP itu nyaman kada? Tamu VIP. Wah, dikawal, ditarusakan masuk ke dalam. Orang banyak hadir, tapi ngarannya VIP, nyaman masuk ke muka. Itulah ibaratnya umat Nabi itu banyak, tapi bila kita kawa mengamalkan ini jadi tiket atau undangan VIP di hadapan Nabi Muhammad. Kita ini dapat cinta khusus dari Nabi Muhammad. Bila Nabi mencintai kita secara khusus, siapapun kada kawa bekutik lagi. Karena Nabi khusus mencintai lawan kita sudah. Itu penting nih. Amalan paling penting menggapai cinta khusus dari Nabi Muhammad. Yang itu amalannya. Itu keterangannya ada di dalam kitab Nasaihul Ibad di bab As-Sulasi, nasihat Saraba 3. Nah, di bab Nasaihul Ibad, kitab Nasaihul Ibad itu ada dialog antara Imam Abu Bakar Asy-Syibli dengan Imam Ibnu Mujahid. Kesimpulannya amalan itu tadi nang diamalkan sidin sehingga mendapatkan cinta khusus daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah pula kita mendapatkan ijazah dari Fadilatul Ustadz Al-Habib Muhammad bin Abu Bakar bin Zain bin Alawi Al-Idrus. Beliau mengijazahkan ditambahi bagus tiap tuntung sembahyang 5 waktu itu zikir fida. Sambatannya zikir fida, zikir tabusan. Kalimatnya zikir itu pula yang diamalkan oleh tarekat Ahmadiyah. Ini tarekat lain, Ahmadiyah nang sasat nang bahari itu lain, nang madahkan Mirza Ghulam Ahmad jadi nabi itu lain. Maksudnya ini tarekat Ahmadiyah. Rancak kita mendengar zikir ini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Itu dibaca 4 kali. Baca 4 kali. Siapa membaca ini 4 kali, maka menempati pahala berzikir sama dengan berzikir 72.000 kali. Ini zikir didapat oleh Al-Imam Abul Hasan Syadzili dalam mimpi beliau saat bertemu dengan Nabi Muhammad. Jadi jar Nabi, wahai Abul Hasan Syadzili, padahakan lawan umatku, ini ada amalan nanggasan menabus dirinya, karena padilat zikir 7 laksa bisa menembus diri daripada api neraka. Maka manggawi nang 7 laksa itu umat ini uyuh, umat ini payah, susah. Nabi paham dengan keadaan umat. Dalam mimpi diajarkan, siapa membaca zikir itu tadi 4 kali, maka menempati pahala sama berzikir 72.000 kali. Nah bagus jar Habib Muhammad nih disambung jasidin. Dimbah baca laqad ja'akum sampai wa rabbul arsyil azim, tambahi sallallahu alaika ya Muhammad 3 kali, langsung sambung zikir fida 4 kali. Dan itu alhamdulillah Al-Bagir pribadi mengamalkannya setiap selesai sholat fardu. Nah kalau pian bertanya, guru apa amalan pian setiap yang rutin pian kerjakan, di antaranya itu yang diamalkan, baca laqad ja'akum
sampai Rabbul Arsyil Azim sallallahu alaihi ya Muhammad 3 kali, baru la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma syi'ahu ilmullah 4 kali. Itu rutin ulun amalkan. Alhamdulillah jarang tertinggal. Bisa aja pang tertinggal cuma di kodok enaknya amalan tuh gitu pian. Bisa hari pian mengamalkan tuh 5 kali, tiba-tiba pian terbacanya cuma 3 kali, 2-nya di kodok. Yang penting sebulan 30 hari. Pian tiap hari baca Yasin, pian tiap hari baca Tabarak, pian tiap hari baca Ratib Haddad. Suatu hari pian kada terbaca di kodok. Yang penting dalam sebulan hitungannya cukup 30 atau 29. Nya sebulan tuh itu aja 29 30 itu aja kalender kita Islam nih. Dan Nabi Muhammad pun Ramadan dalam sejarah sidin Nabi menemui Ramadan 8 kali 29 hari, 1 kali aja Nabi menemui 30 hari. 9 kali Nabi bertemu Ramadan tuh 9 kali. Nabi menggawi puasa 9 kali. 8 kali 29 hari, 1 kali 30 hari. Jadi rancak 29 leh Ramadan kan. Alhamdulillah tadi kita 29 aja. Nang lain sapaleh 30, ayo malarana kita sehari kan. Itu. Nya orang awam nih rumusnya puasa hendak berdudi ada raya berdahulu. Itu rumus orang awam dah itu. Rumus orang awam dah itulah. Nah, jadi kesimpulannya ulun buliki dalam kajian kita malam hari ini sedang ada ampihan. Dalam kajian kita malam hari ini satu bagus diamalkan tadi sebelum maghrib membaca 4 surah. Apa tadi ya surahnya ya? 1 surah Asy-Syams, 2 surah Al-Lail, 3 surah Al-Falaq, 4 surah An-Nas. Ini diamalkan sebelum maghrib. Nah, sesudah maghribnya tambahan daripada wirid-wirid biasa kita membaca Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah sebanyak 3 kali. Kemudian baca istighfar astaghfirullahal la ilaha illa huwar rahmanur rahimul hayyul qayyum alladzi la yamutu wa atubu ilaihi rabbighfirli wa liwalidayya 4 kali. Baru membaca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim 1 kali. Baru disambung sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Baru ditutup dengan zikir fida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah 4 kali. Itu kesimpulannya naulun sampaikan malam hari ini. Mudahan kawa dipaham, mudahan berataan diberi hidayah taufik kawa ma'amalakan, mudah-mudahan kawa istiqomah sabar iman. Insyaallah pengajian setengah bulan yang akan datang kita memulai membaca kitab. Informasi kitab apa yang akan kita ajarkan insyaallah kita habari lewat HP aja. Insyaallah mungkin dari panitia akan mengkhabarkan insyaallah, kemudian dicari kena kitabnya. Adapun amalannya kita baca Ratib Haddad, ingatakan bawa bukunya. Jangan lagi bahapal, mun kada hafal. Mun nya hafal silahkan, ada bapak ada buku. Mun nang kada hafal nih harus buku, dan pahala buku tuh nyaman menghilangkan dosa mata. Mitihi tulisan nina dosa mata hilangan, maka mata kita ini berdosa terus. Apa barang bagus-bagus. Jadi banyak dosanya kita nih. Nah, jadi itulah sudahlah hingga sinilah minta radha minta halal. Insyaallah setiap akhir majelis kita tutup dengan pembacaan doa. Insyaallah doa yang ulun pilih untuk majelis di sini doanya Al-Imam Syekh Abu Bakar bin Salim. Adapun di majelis-majelis yang lain doa Imam Pagih Muqaddam, tapi di sini ulun pilih doanya Syekh Abu Bakar bin Salim. Minta radha minta halal dunia akhirat dan pian barataan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.